Molo na parjolo i kan dipasahat ma ulos sampetua manang ulos hela dohot ulos boru kan? I do kan? Alana diganti anggi ni helana on, on ma gabe helana, ndang dipasahat be ulos sampetua manang ulos hela dohot ulos boru, ndang i do ulos hela boru, manang ulos sampetua na jolo. Iulosi do tong. Alai goarna ulos. Horas ma tutu di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhoja tu Silahi Nabolak. Horas. Laos songon i ma tutu di hamu saluhutna bangso Batak, manang di dia pe tutu hamu maringanan, na mangkaringkothon channel YouTube Forum Adat dohot Tarombo. Di borngin na holom on, tauduti ma tutu parsiajaranta, songon manambai parbinotoanta, i ma taringot tu ulos, pangantusionna dohot hasahatanna. Adong ma i tutu piga-piga ulos na naeng sibahasonta manang siparsiajaronta borngin on, na paopathon ulos sigohi rambuan, na paopathon ulos pangose, na paonomhon ulos pangapo. Jadi, asa tung tangkas di hita tutu saluhutna, aha do tutu pangantusion ni angka ulos on, songon i nang hasahatanna, asa denggan ma tutu tapaihuthon parsiajaran sian Ketua Forum Adat Silahisabungan siualu turpuk wilayah Banten, hupasahat hami ma tu natuatua nami, i ma Ompung Deven Sialoho, boru ni raja i, boru Siagian. Partingkian, hupasahat hami ma tu bapa i. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma goar-goar ni ulos dohot hasahatanna, ate. Jala angka istilah-istilah do on. Baru na paopathon aha i? Aha? Ulos? Sigohi. Oh, sigohi rambuan. Iya. Ulos sigohi rambuan. Jadi tarsongon on di hamu angka amanami, na mangulosi angka horong ni hulahula do. Dohot tulang i do na mangulosi kan. On dipasahat on sorpi andorang so ulaon unjuk. Ulaon unjuk kan? Nah, hombar ma on annon tu ulaonta tanggal 20 September 2025. Amanguda, ulaon ni amangudanta Aparut Sipangkar. Guru P Sipangkar, boru Sitanggang. Apa dita? Ah, ndang i do. Dipatupa tangiang borhat-borhat. I do kan? Tontu do angin ndang sude hulahula i non dohot tu mangadopi pesta unjuk i non di Pulo Batam. Alana siulaon i kan di Pulo Batam. Dipatupa ma dison tangiang paborhathon. Ndang i do. Tontu angka sude horong ni hulahula on dohot tulang on pasahatonna ndang parbue holongna. Ala ndang dohot disan. Alai disorpihon do kan, ndang diuloshon. I do kan? Pasti adong hatana, annon hulahulanami ma, dongan tubunami ma annon hulahulamuna, dongan tubunami na adong di Pulo Batam, suru hamu manguloshon. Alai dipasahat dalam bentuk sorpi. Dipapungu ma i. Ndang i do pasahat, ate, adong rajanami pasahatonmuna tu beremuna. I ma goarna ulos sigohi rambuan. Artina disorpihon. Anggo ndang tapangke angka bahasanta i, mago do i. I do goarna ulos sigohi rambuan, ate. Oke? Na palimahon, i ma ulos aha? Ulos? Pangose. On angka naposo bulung on, tua ni ma ro on. Asa unang terjadi ulos pangoseon. Molo hita da, ndang mungkin be kan. Ulos sampe matua nama jalonta ate, amang tua ate. Ulos sampe, ndang ulos pangose be ate. Pantang. Jadi songon on ate. Arti ni ulos pangoseon ra, nga marulak-ulak dipatorang ito ate. Alai alana on sada jenis ulos istilah. Ndang i do, singkop patorangon nami do, nang pe mangulakhon. Ate. Jadi ulos pangoseon songon on ceritana. Nah, marrumah tangga ma sada baoa dohot sada borua marrumah tangga. Tontu nuaeng sude marpangidoan. Hulahulana marpangidoan, natorasna marpangidoan, hita na ro disi, nang hita on pe marpangidoan, asa marrongkap ma tondina, marrongkap nang badanna. I do kan, i do na tapangido. Alai pangidoanta do i. Adong ma uda na so hasaongan, alogo na so hapunjungan. Marrongkap badanna, ndang marrongkap tondina. Ndang i do? Sian dos ni roha. Marsirang ma halak on. Marsirang. Nah, di tingki nangkiningan i na marrumah tangga i halak on kan dipasahat hulahulana do manang natoras ni si boru i do, i ma ulos na jolo idokkon ulos sampe tua, idokkon ma ulos hela dohot ulos boru. Ndang i do? Ah, tontu i ma nasida. Nah, tanda ni halak on na marsirang, dipaulak si baoa on ma ulos sampe tua nangkiningan i, manang ulos hela, manang ulos, dohot ulos boru naung dijalona sian simatuana i, dipaulak ma on. Gabe ulos pangose goarna. Gabe ulos pangose, ate. Nah, konsekuensina, molo so dipaulak pangoli on, si baoa on, ulos na dijalona di tingki nasida marhasahotan tung sian natuatuana, sian simatuana, molo mangoli ni on, molo muli ni on inanta on, molo muli inanta on, adong ma tubutubuanna. Itu dianggap masih tetap status anak ni amanta si parjolo i. Itu sian nuaeng, molo ndang dipaulak. Jala dung dipaulak, adong ma pagopago sirang. Dipagoi angka na raja ma. I do prosedur ni molo marsirang di halak Batak, ate. Ndang songon i non asal jadi, ala dialap boru i kan sian na denggan do. Marsirang pe tong ma sian na denggan. Molo mangkatai hita sian adat. Ulakhon hami ulos sampe tua manang ulos hela, ulos boru na dipasahat di simatuana i. Singkop paulakonna i non. Gabe ulos pangose. Iose ma padan i sude, ndang i do? Ah, ulakhon selain konsekuensina molo ndang dipaulak. Molo marrumah tangga ni on manang marhamulian muse inanta on, adong rindangna. Dianggap do tetap rindang ni amanta si parjolo i. Oke. Adong. Ya. Jadi mauliate ma di narasumber nami ate. Jadi nga dipatorang guru nangkin tentang ulos pangose. Molo terjadi ma on di sasada keluarga. Molo teknisna ndang pala diboan ulos hela on kan, alai on ma dirobah jadi ulos pangose. I do maksudna? Iya. Ah, i do te, i do na husungkun. Iya. Jadi ndang pala dohot na bersangkutan. Anggo masalah teknis sian on, molo di dalam, molo di bagasan, molo denggan do parsirangon ni halak on, sian dos ni rohana ala marrongkap badanna, alai ndang marrongkap tondina, biasana pajumpang do i. Alai alana sesuatu hal dan lain sebagainya, bisa saja itu diperwakilkan oleh pihak kedua atau pihak ketiga, dengan konsekuensina keputusan yang diambil itu adalah benar-benar keputusan daripada kedua belah pihak yang bersangkutan. Ate. Jala hea do diulahon hami songon i non. Ndang i do, ndang dihadirhon pangoli do. Ulos i pe ndang diboan. Nah, alai ulos i diboan. Alai ulos i. Nah, i boan. Ndang, manang ulos dia pe taho, ya, ulos. Nah. Alai holan pandohan i do tong, ndang i do. Molo matutung do ulos hela na i, ate. Artina ulos hela i dirobah jadi. Iya, simbolis. Alai mardalan ma pagoraja. Alai dengan catatan, aha pe keputusan i non, dia itu adalah mengkerucut, itu adalah keputusan yang kedua belah pihak dijamin. Misalnya si baoa di pihak, dijamin oleh pihak mediasi, mediator, si borua pe dijamin oleh mediator. Unang annon disirang, hape marsogot haduan, rak-rak muse alai kan pailahon do goarna i. Unang disuru manjangkit alai dung sahat di ginjang ihutur hau on. Unang ihutur antong. Singkon idahop do asa hot. Sarupa do dohot hamu, molo husuru hamu martugas, kan singkon humodali do hamu. Jala mangarah di ahu mangalusi sungkun-sungkunmuna. Beha do dohononku, beha do dohononku, ndang i do. Alana ahu marsuru, bertanggung jawab saya. Molo husuru hamu manjangkit, singkon topangonku do hau ia. Asa unang goncang. Ndang huhutur. Molo huhutur artina marsuhulumbang nama i ate. I ma nangkin ulos pangose. Adong, ya, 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 ya. Adong dope. Annon dope marnipi, nipi-nipi. Este, Bapak, nangkin kan ulos pangose. Artina molo adong parsirangan. Dung marhot ripe. Na parjolo marsirang on dung marhot ripe, i ma dohonna marrongkap daging, ndang marrongkap tondi. Ya, ya, ya. Alai terjadi ma di parsirangan i, nunga marrindang. Nunga adong marrindang i ma. Alai tong ma, ai boi dope masuk bahasa nangkin na parjolo. Ndang marrongkap tondi. Ndang marrongkap daging, ndang marrongkap tondi. Alai pe nunga marrindang. Molo nunga adong rindang alai terjadi parsirangan. Boha do hira do bahasa na pas tuson. Ya. Alai tong do mardalan parsirangan. Jala tong dope ulos pangose goarna i. Ya. Alana nunga adong songon na didok bapatua nangkin. Ia tetap do molo ditutur. Ia mudar ne, alana ndang adong be mata tulang be. Alana nunga adong rindang. Marga ina ma dohononna. Ya. Ulah te, Bapak. Jadi, hudok pe nangkin i kan dalam marsirang. Apakah itu marsirang? Ndang dope marrindang ataupun nunga marrindang, ya tetap aja itu ndang marrongkap tondi alai marrongkap badan, ndang i do, ya tetap aja prosedurnya sama. Ya, ada songon i diulahon. Alai masalah status anak on do si roha lagi. Bagaimanapun angka ianakhon on, dia ngikut karena mengikut bapaknya. Molo pe ipiara bapana, omakna, molo marhamulian haduan, nunga taparsiajari kan, dia tidak punya hak. Dia itu kan, hita halak Batak kan patrilineal, garis bapak. Naeng mangoli pe i non, ndang i do, na pabalga-balgahon i, molo i mangoli, pasti dia keluarga bapaknya yang datang. Molo nunga mangoli ni on inanta on, ndang adong be hak ni non. Ndang manjalo sinamot manang pasahathon sinamot be ibana disi. Jadi penonton boi datang bisa menghadiri i acara ni on, alai sian odoran ni hula-hulana ma ibana. Gitu kan? Aturanna manjalo ulos, gabe pasahat ulos. Berarti hata nangkin ndang adong be disi te. Ndang marrongkap daging, ndang marrongkap daging. Tetap do. Marrongkap daging, ndang marrongkap tondi, ndang adong be bahasa i be. Adong, tetap. Adong do, adong. Molo i bagasan tinggal aja ya, hatanta. Molo sian bagasan dos ni roha do. Alai jarang, alai hea do adong songon i, niadopan, na jolo. Nunga marrindang. Molo terjadi do ketidakcocokan, molo diterushon i. Ndang i do, apalagi na masa-masa nuaeng on. Molo mate ina ise do na liat kan hula-hulana do. Molo KDRT, molo dia, ipasiak-siak. Ya kan banyak alasan. Ndang i do. Oke dah, tarsongon i ma ate. Tetap do anggo hata i, tetap do mangula. I do. Adong otik nai ba. Amang uda on. Sasahali do manungkun ale, tos si pikiran do sungkun-sungkun ni on. Baik, Pak. Iya, jadi kan nangkin on ala kesepakatan kedua belah pihak kan i do. Artina ala songon hata nangkin, marrongkap daging ala ndang marrongkap tondi. Ya kan? Jadi molo on seandainya molo sian pihak siboru-boru i do mangido sirang. Aha do sibahen molo nangkin kan ulos pangose, molo pihak siboru-boru do mangido sirang, aha do muse ibana da? Artina songon on. Marsirang kan artina tentu ada pihak yang meminta. Iya. Dan ada yang menyetujui. Iya. Bisa dia laki-laki yang meminta, na mangido, boi sian pihak boru-boru mangido. Mangido. Dung adong persetujuan kedua belah pihak, diulahon ma ulaon nangkiningan i. Kan i do kan? Ale molo so adong do persetujuan, kesepakatan ni nasida kedua belah pihak, siboru-boru mandokkon sirang, sibawa mandokkon daong, ya nggak mungkin lah dipatupa. Songon na tadokkon i ulos pangose i kan. On kan alana kedua belah pihak do sepakat marsirang. I do kan? Molo pihak boru-boru pe mengusulhon, alai setuju si pihak sibawa, berarti kan ada suatu kesepakatan. Ada ejri. Iya. Kesepakatan, perjanjian, dan gitu, ada kesepakatan. Ale molo sebelah pihak do bersama ya bertepuk tangan sebelah, tidak akan mungkin terjadi. Kan i do nuaeng. Jadi molo holan pihak boru-boru do mengusulhon, ndang sepakat, ndang setuju sibawa, ya ndang adong parsirangan goarna i. Sirang so sirang nama goarna i. Ala sada i Papua, sada i son. Roa, marroa-roa ma inang boi san. Gabe ditinggalhon ma lae on. Imana gabe menikah tu na asing. Oh, berarti nunga mahilolong do goarna i. Kan hampir sarupa na mangido sirang i na roh. Molo mahilolong, ina i do manadingkon amanta i. Olo, iya. Iyo kan? Olo. Mahilolong ma goarna i. Masirang antong songon i do, dong, i do secara adat i do. Ale molo mahilolong songon i do, tanpa sepersetujuan ni amanta i do, inanta i mahilolong, kena denda. Paulak sinamot i sude. Iyo kan? Ditambah dengan aturan hukum yang lain dari hukum angka pengetua-pengetua. Molo sada ina manadingkon amantana, laho mandapothon amanta ni na asing, idokkon ma istilahna mahilolong. Jadi didok ni amang uda i mahilolong do i. Ndang i do? Ndang adat be husi nonggo i non. Pasak-pasak nama isi. Didenda. Idenda i, denda. Ipaulak sude sinamot i non amang uda. Molo olo dope pihak beranak manuntut. Ale molo nunga ikhlas ya udah. Apa ini pun? Amang uli muse sibawa on. Daong. Daong dope? Daong. Bah, si sampe. Alai marhola, ala ndang iantusi tong, ala sada kan Karo, sada Toba. Oh. Mungkin na so iantusi lae on do sebagai hakna songon na. Oh, i ma tong. Ala tinggalhon kan seharusna menuntut do imana kan. Ajari ma tong. Na so olo manungkun do. Oh, iya. Jadi manuturi na na ilatih. Asa mulak proses. Asa mulak sinamot jadi. Iya, jadi i ma goarna mahilolong. Ndang i do? Jadi sada ina manadingkon amantana laho mandapothon amantana ama baoa na asing, didok ma borua na mahilolong. Ndang i do? Ale molo amantana manadingkon inantana laho inanta na asing, ndang adong dope istilah. Ate. Oke dah. Oke, mauliate. Mardua-dua ma goarna i ate. Ina ma ate? Iya. Ina ma? Na parpudi aha nangkin? Pangapo. Ya. Paonomhon do on? Ulos. Hita. Jadi songon on ate. Asa tangkas taboto di hamu angka amangudangku, amangtuangku, aha do na dimaksud dohot ulos pangapo on. Ulos pangapo on songon on. Sada ama dohot sada ina marumah tangga. Jadi do, adong manang so adong rindangna, marujung ngolu ma amanta on. Marujung ngolu ma amanta on. Ulakhon da, marujung ngolu ma amanta on. Ndang i do, adong ma anggi ni amanta on. Ia bia angkangna. Istilahna adong istilah turun ranjang. I do manang ni ama? I do kan, digantihon anggina on ma. Jala masa do di hita halak Batak songon i. Jala i do idealna. Molo adong dope apala anggina manang hahana, boi, gitu. Marumah tangga dia bia. Alai molo so adong be, torop biasana mulak do ni on, ina on, tu jabu ni natorasna molo so marindang. Alai molo marindang, daong hot do. Alai asa adong na mangapoi ni on angka dakdanakna on, kan porlu do sada ama, anggina on ma manang hahana. Nah, dison saut ma halak on. Tontu prosedurna ndang mardalan be tong sinamot. Alana nangkin nunga na parjolo i tingki abang na i kan nunga pasahathon sinamot. Ai nunga hak ni paranak antong i ma inanta on kan. Kan taboto ina i kan patimbohon parik ni ama do. I do kan? Nah, ala nunga adong marindang, tuhor ni si aha dope tong, ulu ni masna dope. I ma inanta i. Nah, ndang mardalan be. Gariada las roha ni hulahula i adong na mangapoi ni on angka pahompuna on manang berena on kan, i ma anggina. Molo na parjolo i kan dipasahat ma ulos sampetua manang ulos hela dohot ulos boru kan? I do kan? Alana diganti anggi ni helana on, on ma gabe helana, ndang dipasahat be ulos sampetua manang ulos hela dohot ulos boru, ndang i do ulos hela boru, manang ulos sampetua na jolo. Iulosi do tong. Alai goarna ulos pangapo. Boi didokkon balga ni roha ni hulahula i do i non tu anggina on na gabe helana, asa adong na mangapoi angka pahompuna i, dakdanak i, anakkonna i. I do goarna ulos pangapo. Ate amang ate? Inna ma ate? Pas do kan? Kebalikan ni, boi dokkon pengadikan ni ulos pangose nangkin kan? Dokkon na digantihon do. Ndang dipasahat be ulos hela dohot boru manang ulos sampetua, alai dipasahat ma ulos pangapo. Diapoi, asa diapoi ni on angka gellengna on. I ma anak ni abangna on, anak ni angkangna on. Ate. Tarsongon i ma ra. Oh ya. Nangkin. Saya mau nanya. Nangkin mardalan ulos pangapo. Alai ndang adong be mangatas sinamot. Ai kan gabe timpang kan. Oh iya. Nah, baru ire, ndang adong be mangatas sinamot, alai mardalan ulos pangapo, itu dokkon. Ikut tetap do, ai ikut sarupa do takut do tuakna. Ai adong. Jadi, ulos pangapo. Iya, jadi tarsongon on amang uda. Dung marroha ipasupasu sian gareja kan adong do acara tarhira partangiangan, gitu kan. Nah, disi dipatupa ma nuaeng. Ndang sinamot goarna, tontu nuaeng dalam bentuk yang lain. Alai ndang sinamot goarna dipasahat paranak on tu parboru. Tong do pasahaton, alai goarna ndang sinamot. Ndang i do, ndang sinamot da. Unang tong bisa na Hampatangan. Nah, jadi songon i do ni hata ni amanguda i tong pasti sarupa do nangkokna, sarupa tuatna, ndang i do. I do, sai adong do ale ndang goarna sinamot be damuda. Tong do berupa hepeng. Iyalah, manang somba dia. Kan cukup pola tuju-tuju sipanganon i pe pasahat. Batu ni sulang adong. Batu-batuna adong, batu-batuna. Nang paneangkon tong dibuat, gitu. Tong do ba hula-hula i do sekenarga. Songon i ma ate. Ya, mauliate ma. Songon i ma parsiajaranta borngin on. Sai anggiat ma manambai angka manang pamurahon angka pangantusionta be. Laos boi annon pangidoan asa patorang hamu annon tu na humaliang hita. Asa sude taruli di parsiajaranta borngin on. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhoja tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.